Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini kah? Oke, mau unboxing dari BST besok sampai tujuan, dari Tokopedia. Tuh, Fragil aku suka dusnya nih, asik nih. Ya, sebelum unboxing jangan lupa bersihkan tangan biar kelihatan sehat dan terhindar dari virus Unicron. Apakah itu? Oke, lanjut. Ini nama tokonya apa ya? Nomor pengirim, logistik secepat. Saya nggak paham nama toko punya apa ini, guys. Oh ini pengiringnya lain atas nama saya. Sudah. Keren. Wih, dalam dus ada dus, guys. Gila, keren. Gila, ini keren. Oh, kayaknya ini barang Inco ini, saya baru ingat. Wish. Apa namanya ya? Klem fiber klem, catok kayu kaca. Entah apa namanya, tapi keren sih ini. Saya kemarin lihatnya di SDT Mebel. Namanya kayak apa sih? Oh, sorry. Produknya dari Inco ya, guys. Barangnya ini besi. Harganya kemarin saya beli sekitar 75.000. Ini keren sekali. Inco ini produksi dari mana ya? Oh, Cina juga, guys. Terus ini bukanya kayak apa ya? Oh, gini. Tuh. Astagfirullahaladzim. Oh gitu, ini kuncinya ya, guys. Ini kuncinya, jadi dia merekat seperti ini. Contohnya kayak apa ya? Oke, kita akan ngetes ya, guys. Mungkin ini quick release-nya seperti ini. Nah, kalian bisa lihat. Ini terus ini fungsinya buat maju sedikit. Kayak ngepush gitu. Tuh, kalau mau ngasih mundur gini lagi, tarik. Tuh, jadi kita lihat fungsinya semacam kayak ya, kita lihat seperti ini ya, guys, supaya kita pengen ngelem. Like this. Tuh. Kayak gitu tuh. Mungkin ini maksudnya ada kayak semacam klem. Quick bar clamp 63 kali 300 mm. Ini apa ya pushnya? Push apa yang dipush? Saya nggak paham. Jadi seperti ini ya, guys. Gila, kuat sekali nih. Mau rilis sekitar gini. Kita tes ini. Ini ada tulisannya push
terus dia jadi apa ya? Katanya push tekan. Oh gitu. Oh, terus kalau ditekan jadi apa? Oh gitu, jadi ini bisa dilepas guys. Bisa lihat ya. Oke, sekian quick bar clamp dari Inco. Jangan lupa subscribe. Happy watching, thank you, assalamualaikum.